Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Assammik arsarnermi 2023-mi inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq unammiffik kingulleq tassa aallartittussanngorpoq. Ullumikkut unammineq aallarniutigineqartussaq ullup qeqqa aallartittussaq tassaavoq arnat bronzennanniunnerat. Timersoqatigiiffik K-33 Qaqortuminngaanneersoq taavalu inuusuttut katersat akuleriinnik taaguuteqartut taakku unammissammata. Taava ullup ingerlanerani tassa bronzennanniunnerat aallarniutigeriarlugit tassa finale tikikkiartorneqarumaarpoq. Taava maannakkut bronzennanniuttussat kissasserneranni aaqqissuisuninngaanniit oqaloqatigilaassavarput Nuno Chemnitz Frederiksen. Nuno, tassa ulloq unammiffik maanna, ulloq unammiffik kingulleq tikiinnaqaarput, maannamut ingerlasimanera ilissi aaqqissuisuni qanoq nalilerpisiuk? Ajunngitsumik nalilersorparput. Assut. Annertuvoq, ilimagisatsinni annertuneruvoq. Kisianni ajunngitsumik nalilersorparput. Tassa Inussivik innukkaangami nippassimaarfiusaqaaq. Qanormita ilissiulluni ippa taamatut kikkut tamarmik nippassimaalillaraangata? Tassa nuannertarpoq, piareersaanerput suliapput taamaalilluni akilerneqartarami. Taavalu nammineq kajumissutsit aamma ikiuutaasut, timersoqatigiiffipput Nuuk inuusuttai ikiuutaalluarnermut assut. Taavalu aamma ippassaq takutissoraarput aamma klubbit allat suleqatigisinnaallugit. Taamaalillutik arsaatartut Young Gunsit ikiortigalugit aamma taakku ullumi takkutissapput. Taannartaa aamma assut nuannaarutigivarput. Tassa maluginiarlugu una kiatit qalipaataat assammik arsartunik takunut ajugaarput, Young Gunsit ilisarnaataa taanna aappalungusersoq qaamasoq. Tassa taakku arlalialussuallutik takkussuutinnguatsiarput ippassaq. Yes, tassa takkussuupput. Ullumikkullu taakkua NUK imaluunniit Nuuk kiatii aappaluttut amerlaqatigissavaat Young Gunsi. Suleqatigiinnerput taamaalilluta ila qaqissinnaagatsigu tamaat kisimiikkaangatta artorsalertaratta. Taava taanna aamma timersornerup anorsaava, ikioqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq taakkua aallukkusullugit tassa aamma imaluunniit ineriartortikkusullugit qinersimavarput. Tassa una misilipparsi, ippassaq aamma ikiulluannguatsiaqaaq taakku inuusuttunnguit. Siunissami taanna suleriaaseq ingerlaqqissinnaanerluni tassami klubbit suleqatigiillutik timersuutit aamma apeqqutaatinnagu taama suleqatigiittarsinnaaneq. Tassa neriuppugut, assorsuaq neriuutigivarput. Nammineq kajumissutsit ikiuutaasartut ilaa ukiuni kingullerni ikimmata. Taava taamaattoq pisariaqartikkatsigit inuit amerlasuut, imaluunniit assat amerlasuut. Taava taamaalilluta imminut nammatassagut immaqa oqilisinnaapput ikioqatigiinnikkut. Neriuppugullu taanna allat aamma maluginiassagaanni. Uagut aamma ikiuutaanissatsinnut siunissami piareersimavugut Nuumminngaanniit. Taava tassa ullumi unammersuarnerit naammassiartuleqaat, ulloq kingulleq tikillugu aaqqissuisutut misigissuseq sunaavamita? Pissanganaq. Tassa uagut timersoqatigiiffipput Nuuk finalissuup marloriaq. Neriuppugullu ukioq manna pissartanngortitsisinnaasalluta. Tassa taanna anguniarlugu sulinikuuvugut, neriuppugut aamma ullumikkut taamatut akissaa tigujumaarlugu taamatut oqarsinnaagaanni. Tassa pissanganarpoq inuit qassit qanoq amerlatigisut maanga takkussuukkumaarnersut. Kisianni qassit missaanniissinnaagunarpat arsartut saniatigut maani Inussivimmi isiginnaariarsinnaasut? Tassa immaqa 900.000 missaa. Taava ulluni kingullerni ippassaq 700, 600, 700 missaa isaapput. Immaqa ullumi ulikkaarneralaassuugut. Neriuppugut. Unamminerit pissanganassusaa qanoq issagunarpa ullumikkut? Tassa neriuppugut tamavimmi pissanganassasut. Aamma nalunnginnakku ilaa K-33 maanngarnikuupput medaljiamik aallerusullutik. Neriuppunga aamma ullumikkut taava sukataassasut. Aava aamma ukua unammisaqattarnerit isiginnaartunut naligiitsit. Naligiimmik unammikannertit assut nuannerami pissanganarluni. Misigalugu ilaa uumatut tillerpaluttoq nuannertarami. Tassa unammisussat isaanissaat qanillimmat Nuno Chemnitz Frederiksen ualeq aallartilerpoq pisoqarfiussaq isoq iluatsitsilluakuttoorniarisi. Qujanarsuaq, qujanarsuaq. Taava maannakkut tassa unammisussat aningallarsinnarlutik iseriartornissaat erniinnarannguaq piareersarfigineqassaaq taakkulu piareersiisaa arnerisoq aamma aallarniuteqalaassaaq. Yes, ullumikkut unammineq siulleq K-33-kkut aamma Akuleriit bronzennanniunnerat siulliullu aallakaatissavarput. Unamminermi naapeqqaarami ulloq siulleq Akuleriit tassani målinik tallimanik ajugaanikuupput, K-33 sæsoni naallugu, tassa ukioq naallugu unammisaqarnikuunatik unamminera siulleq naapinnikuupput. Ullumikkut pissanganassaaq unammineq qanoq isikkoqassanersoq, malunnartumik K-33-kkut pitsassiartorput unammersuarnerup ingerlanerani, pissanganassaarlu ullumikkut bronzennassinnaassanersut. Kisianni aamma Akuleriikkut ippassaq arsarluartorujussuupput Nuummut ajugaangajavillutik. Aap. Pissanganariaannaap. Maannakkut oqaloqatigiinnerit inaarutaasut tassa naammassiniarlugit takanna oqaloqatigiipput. Taava tassa taanna pereerpat uani unamminermi aqutsisuusussat Inger Petersen aamma Erni Rasmussen Johansen siulersortigalugit aniartulaariarlutik aajukua tassa Akuleriit nilliaqatigeeqqammerput. Aamma unammersuarnermi peqataanertik misilittakkatigut katersiffigillualaavinnguatsiarpaat uku inuusuttunnguit inersimasut pikkorinnerit timikkut inissisimanerat namminneq timimikkut aamma misigigamikku taamaasillutik qanoq suli sungiusarnerusariaqarnertik takunnguatsiarpaat. Suu. Tassa aamma pisariaqalaartarami imminermi nukittunerusunik unammisaqalaartarnissaq taava aamma piumassusermik tunniussisinnaasarami. Tassa isertitsinerpaartaasut taakku qiviaqqaalaarutsigit assut K-33-mi ulluni kingullerni malunniuteqarluartoq Mia Egede Rasmussen unammersuarnerit maanga killinneranni isertitsinersaavoq, katillugit 32-nik isertitsivoq. Taava maanna unammiligaasa ilaat nummer 8-mik kiatilik Malu Steenholdt Akuleriinninngaanneersoq. Miap isertitaaniit ataasiinnarmik ikinnerulaartunik isertitsilluni 31-aarluni isertitsinerpaasumut tullersortaaqataavoq. Christina Wiel Lange Nuumminngaanneersoq aamma 31-aarluni isertitsinersaasumut tullersortaagami. Tassa maannakkut kissassereerlutik dommeriusussat siulersortigalugit unammiffissaminnut iseriartussallutik takanna piareeriartulerput. Taava arnani isertitsinerpaat pingajuattut, tassami ukua tulliuttut marluk tullersortaaqatigiikkamik, Ane Sofiannguaq Frederiksen GSS-iminngaanneersoq aamma arsarluaqattaaqisoq 27-aarluni isertitsinerpaat pingajuattut inissisimavoq. Takussavarput uani unamminermi Mia Egede Rasmussen aamma Malu Steenholdt iliminnut pinngitsooratigaasiit sunniuteqassannguatsiaqaat. Suu. Tassa. Malu immikkut taasariaqarpoq, piniinnartarpoq, qanorluunniit iluatsinngeqattaaraluaraangamiuk nikallorneq ajorput, uteriisertuaannartarpoq. Aajuku unammisussat K-33 Qaqortuminngaanniit. Susie Larsen siulersortigalugu iseriartorput. Soorluuna ullumi Karen Maria unammeqataaqqilersoq. Suu tassa, ippigisaqartitilaaraluarput ulluni siuliini tamaviaaqattaarnikuunermut Karen Maria Køgh Frederiksen, K-33 nummer 3 kiatilik panimminut unammeqqilerpoq. Suu. Siullermik unammigami pania aamma nummer 3-mik kiateqartoq. Ajugaavoq anaanaminut. Suu. Ullumikkut anaanaata panini ajugaaffigissaneraa takujumaarparput. Tamarmik ajugaarusussaqaat. Akuleriit siulliullutik maannakkut ilisaritinneqarput. Tassa tassani nummer 8-mik kiatilik eqqaareerparput Malu Steenholdt. Taava aamma ippassaq semifinalemi Nuummut arsarluaqisoq Hanna S. Petersen nummer 2-mik kiatilik, anginngikkaluarluni assersuisut akulloqqulluaqattaartupiloorujussuuai målimiittuallu aamma Lili Isabel Lennert Ezekiassen arsarluaqaluni. Aajuku K-33 arsartussai eqqaareerparput nummer 18-imik kiatilik Mia Egede Rasmussen iliminut sunniuteqartorujussuusoq maannamut isertitsinersaasutut inissisimalluni. Aala Piipi Knudsenip seeqqua ajoraluartumik pullappoq. Unamminissaq piareersalerneranni oqaloqatigilaarneranni neriupput tassa atornitigivallaarnavianngikkaa kisianni aamma aallartilluaraangami iliminut isumalluutit ilagilluinnarmanni nummer 10-mik kiatilik Aala Piipi Knudsen aamma seeqqoruteqartoq takusinnaavarput saamimmigut. Takujumaarparput uani unamminermi qanoq piareersimatigiumaarnersoq. Målimiittuat aamma pikkoreqaaq Maja Motzfeldt Skovgaard ulluni siuliini aamma ippassaq semifinalemi arsarluartorujussuuvoq. Suu, Maja. Aajuku K-33 aqutsisui Rudolf Vesterlein. Kistaaraq Abelsen. Aammalu Ulloriannguaq Kielsen. Aajuku uani unamminermi dommeriusussat Umilik Erni Rasmusseniuvoq, Rasmussen Johansen. Ukioqqortunngikkaluarlutik taakku dommeriusarnermikkut misilittagaqarluarnikuupput, aamma namminneq ujartueqataanermikkut Danmarkimut aamma unammisunut dommeriujartorneq aqqusaarnikuuaat. Suu. Uani unamminermi tassa Akuleriit sungaartunik kiateqassapput, K-33-miut tungujortunik pisarnermissut kiateqassasut. Qanoq Ponna Motzfeldt aamma ulluni siuliini iliminut pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Ponna arsamik aallarussigaangat paarsisut arlallit sillimaffigilertaramikku, taamaattumik ilimi periarfissarsiniarnerannik aqqutissiuusseqataajumaarpoq. Aasiit. Suu. Nalliaqatigeeqqeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa K-33 arnartai. Ukiut 20 ujaminnannikuunngillat. Takussaraarput ukiut 20-nngullartullu K-33 arnartai assammik arsarnermi inersimasut unammineranni ujamminik pissarseqqikkumaarnersut. 2003-mi K-33 nalliuttorsiorneranut atatillugu unammersuarnerit Qaqortumi pimmata K-33 arnartai taamanikkut bronzennapput. Taavalu tassa ukioq manna bronzennanniunnermi tassa aamma peqataaqqilerlutik. Aamma piviusumik periarfissaqarput K-33 arnartai bronzennassinnaanissaminnik, kisianni ippassaq takoreerparput Akuleriit målerpassuarnik kinguaraluarlutik angummattut semifinali pissanganarsitillugu. Suu. Nuummiut ippassaq aamma. Nuummiut. K-33-kkormiut, kisianni unammersuarnerit aallartinnerani tassa ineriartorujuuginnaavinnikuupput. Aila Piipi isuani inissisimavaa immaqa seeqqunnippigeriaramiuk. Aap, ajunngivissumik. Ja. Periarfissarsitikkaluarpaat. Qaqortormiut illersuisui assut ulluni unammersuarnerit ingerlaneranni aalajaapput, taakaasiit. Suu. Sikorsuartulereerput. Nippaarittarput aamma. Suu, immaqaak nipilinersiorlutik isiginnaariaasarput. Orna Berthelsen. Tassa assersuisut. Motzfeldt. Nalornisuulaarpasikkamik. Suu. Aila Piipimut ingerlateqqissaneraa imaluunniit nammineerniassanersoq. Aila Piipip misiliisinneqareernera taamaasilluni aamma aatsaaginnarpoq Orna Motzfeldtip periarfissarsiniarneranut aamma sunniuteqaqataavoq. Akuleriit siullermeerlutik isertitsissanerlutik kingusinaarfigineqarpoq aamma minutsini marlunni anisitaasussanngornini ilimagereerlugu takanna Najannguaq Lyberth Veteranai. Aajuna, kiinaatigut eqqoramiuk dommerip aalajangiinera assortunnguippaa. Akuleriit una amerlanerulaarnertik atorluarsinnaassanerpaat. Taakku ullumikkut ikiuna, Hougaard. Ja. Taakani isuani saamiata tungaani inissisimavoq. Ininnaammi. Aajuna. Aana. Aammalumi. Suu. Iluatsillugu. Tassa taakanngaanniit ingerlallualeraangami ikiuna Kleist Hougaard pikkoreqigami aammalu angissutsinik atorluarlugu målimiittuusoq qulaallugu imaluunniit natikkoortillugu isertitseriarnissaanut periarfissat arlallit inissaqarluariarluni pigisaramigit. Suu. K-33 maannakkut periarfissarsiorpoq. Karen Maria suli sapinngilluarpoq aamma. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Taamaasillutik periarfissarsipput. Suu, Akuleriit assersuisui arsaq malinnaarpianngitsooramik. Pingaaruteqarpoq dommeri aallartitsilluni siggarnerani tassa piareersimanissaq. Suu, Akuleriit ukua suli suaartarnerusalertariaqarput. Suu. Imaattoq, nipiliorfioqisumi taamatut unamminermi kiap sorlerpaarineraa nipituumik taasaqattaarlugu taamatut ilisimatitseqatigiittarnissaq pingaaruteqarami. Suu. Titarnerup killinganiittoq atunngikkallarlugu arsarfiup silissusaa atorluarniarsaralugu K-33 periarfissarsiorpoq. Kingorna periarfissarsivoq iluatsillugulumi. Una siornatigut tassani inissisimajuartarnikuugami eqarinngivippaa pakkiunini. Nuummi arsartuusarnikuuvoq meeraanermini Kaassassuk Maniitsoq arsaq tassami peqataaffigisarnikuullugu. Titarnerup killinganut maannakkut inissinneqarpoq Aili Lukassen. Akuleriit arsarneranni. K-33 arsartui tamarmiuleqqipput, ikiuna periarfissarseqqippoq. Taanna Akuleriit uani unamminermi iluaqutigiinnariaavaat, ikiuna Kleist Hougaardip inissisimaffimmut sungiusimanerusaminik. Suu. Inissisimalernera. Ukua Malu Steenholdtikkut eqqumaffigineqarnissaa taanna ilimagereersinnaavarput. K-33-kkormiut aamma ulluni siulini, ila ullormi siullermi naleqqiullugu assersuisui eqeersimaarneroqaat. Ulloq siulleq naapeqqaarami Akuleriinnut imaattoq tunuarsimaarpasinnerulaarami. Aap. Miri Rasmussen sakattarneqarmat Malu Steenholdt mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Porna periarfissarseqqippoq. Assut aallartilluarpoq. Suu. Porna Motzfeldt. Aili Lukassen. Assersuineq silataaniit aallartimmat una straffiutinneqanngilaq. Titarneq qaangerlugu naggataatigut tummarsimaleraluarpoq. Suu. Taarsisua. Sikorsuit Kujataani assigiinngitsorpassuarnik eqqartorneqartartut uani unamminermi sikorsuit eqimanissaat kissaatigineqannguatsiarpoq. Suu. Malu Steenholdt uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Sikorsuit akulloqqukkamigit. Immaqa sarfamik pissuteqartumik. Avissaalaarsimasut. Ikerasaqalaalaartoq. Henrik Frederiksen, unamminermi siullermi ujallumiut ippigisaqalernikuulluni piareerluaqqissimarpasippoq. Piffissaq kingulleq aatsaat peqataasinnaalluni iliminut ilisimatitsinikuuvoq, kisianni timigissartarfinni sungiusarneq ingerlalluartuugamiuk qasujaassutsimigut isumannarpasinngilaq. Suu, aamma arpattuartuuvoq Karen Maria. Kingusinaarfigineqangajavippoq Malu Steenholdt, Paninnguaq Lyberth Vetterlein. Kingusinaarnermini minutsini marlunni anisitaanikuulluni uani uperajaarpaa. K-33 assersuisuisa nukittuffiata tungaatigoorniaqattaarnerat Akuleriit nukinnik atuiffiussagunarpoq. Ana. Ukua assersuisut qiterliit Mia Egede Rasmussen, taavalu Bibi Lund Kielsen, taassuma saniani aamma allat inissisimasut. Aila Bibi Knudsen. Minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Målimiittuusoq. Talliminik eqqoqqaarsimagaa Erni Johansen ussersorpoq. Assiilluarpoq aasiit Lili Isabel Lennert Ezekiassen aajuna. Talliminik. Naamik. Nila. Toqqaannaq kiinaanooraluarpaa. Takunerlussimagunaraajuna. Unammineq ilai sukkasaqigamik. Suu. Kissaatiginalaartaraluarpoq dommerit, nunap allanit tuulli skærmimut takunnilaarnissamik. Suu. Periarfissaqartarnissaa ilaannikkut, uisoreriarnermi aalajangertussaasariaqartarami. Suu, taamaappoq. Taavalu aamma ukiuni kingullerni arsartarneq sukkatsikkaluttuinnarluni ingammik angutini. VAR-i inuluugisaasarlunilu. Iluarineqartarlunilu. Suu. K-33 minutsit qulingiluassaata maanna ingerlalernerani tassa målinik marlunnik siuaqqarusaarpoq, unammineq aallartimmalli taanna siuaqqalaarneq attappaat. Sunami tamaannakkut misilinniassavaat, nipaarutiallattoqarpoq. Mia Yde Rasmussen isertitsivoq. Immaqa Lili Isabel Lennert Ezekiassenip minutsit marlussuit atorlugit aningallalaarluni ilani isigilaarlugit K-33 arsartui isigilaarlugit immaqa iluaqutigisinnaavaa. Suu, ai. Hanna Petersen ippassaq aamma isaatitsilluarnaqqisoq. Tassa taama annertutigisumik inissarsitinneqartussaanani ippassaq takutereerpaa. Suu. Aila Pip silataani nuuteqqippaat. Mia kusanavimmi Paninnguaq titarneq killinganiit tunigaluarpaa. Najannguaq. Aa, Najannguaq. Lyberth Veteran. Una annaassininik aallartissutigissanerpaa. Lili Isabel Lennert Ezekiassenip. Ullut siuliini 100 procent arlallit tigusarnikuuaa Lili Isabelip. Tamatumuuna Susie Larsenip qulaatingooriarnissaa ilimagisimannguatsiarlugu nikorfalluaannarluni asserpaa. Isertitsisoqanngimmersulerpoq K-33 tungaaniit. Minutsit taqqanilissaat maannakkut ingerlavoq. Kusanaq. Aila Bibi Knudsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa Malu Steenholdt akuleriit anisimatilaarallarpaa, taama ulluni siuliini taanna iluaqutaasarnikuuvoq. Iluatsinnaveeraa minutsit marlussuit pingasut anisimatilaarlugu isertarpoq piumassusiinnarsuulluni. Suu. Susie Larsen. Assiilluaraluarpoq kisianni titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Susie aamma ukiorpaaluit peqataannginnikoriarluni ukiut kingulleq. Siornaak ilaaqqittalernikuuvoq. Periarfissarujussuaq akuleriit atorluanngitsoorpaat. Susie Larsenip assiilluaqattaarnera uani uniortitsissutaaqataanerluni. Tassa kisianni aamma Malu ilaanni taamaalaartarami. Taamaakkaluartoq nikallornani imminut qaqiteqqittarpoq. Sukariaatigiinnartarpaa ilaanni. Mia Yde Rasmussen sakkortugami. Suu. Aqqutaa tamaat isigigaluarpaa asseriarnerali iluatsinnagu målimiittuata. Aamma akuleriit. Assersuisut isigiinnaramikku. Immaqa målit nikingassutaasut ilaqqiallassappata K-33 tungaanut, imaassinnaavoq akuleriit team timeout pisariaqartileraat maannami muminnissap tungaanut piffissaq qiterpaariartorpoq. Susie Larsenip inussami nuuinik una arsaq sangutinnguatsiarpaa. Suu. Suusi Larsen appaallassappat paarlatsissamaateqarpoq aamma pikkorilluinnartumik. Assut målimiittuusarput pikkoriissut saqqummillattaaqqilernerat nuannerpoq. Suu, tassa Borna, Borna Nordgren. Inissilluaqalugu isertippaa taannaqami ilimagalugu målinik kiassutaasut ilaqqissappata team timeout. Akuleriit pisariaqartilerumaaraat, oqaasissaat tusaalaariartigit. I angrebet. Husk vores aftale. Sikker spil. Kør presset. Sæt en rundgang i gang eller fransk. Og så have tålmodighed. I skal turde at gå mod mål. Vores første par angreb, de var rigtig flotte. Bare bliv ved. Tålmodighed. Og når I spiller den ud til fløjen, det er rigtig fint, I giver. Bare bliv ved med det. Forsvarimi avataani måliaqattaalerput, maannakkut siuaqattaalissaagut, unitseqattaassavagut. Taanna eqqartoreernikuuarput, avataani iluatsippassuit taava siuaqattaalissaagut. Taanna atulissavarput maannakkut. Avataani. Suu, taakkua eqqartugaat ilisarnartorujussuupput. Ikiuna periarfissinneqartarnera taanna iluatsinneruleqqissaqqaarpoq. Suu. Taanna ingerlatiinnassagaat eqqartorpaat. Taava assersuinermi eqqaatsiarpat team timeout sioqqutilaarlugu Mia E. Rasmussen ilaa tikinneqarpiarani. Suu. Isertitsivoq taanna. Bornalumi. Bornalu. Taanna iliuuseqarfigineqartariaqartoq eqqartorneqarpoq. Suu. K-33 qularnanngilaq team timeout qiimmassaqatigiiffigiinnarsimassagaa. Suu. Maannamut ingerlanerat minutsini 14-ini sisamaannarnik isersitsiffigineqarneq iligiinnut ajoriinnagassaanavianngilaq. Suu. Suli. Sukkanermut akuuvoq. Suu. 50-iliivikkaluarluni. Maligassiuilluarpoq Karen Maria Kyed Frederiksen. Isertitaasamik qassissaat. Ila, qassit tusind. Tassa sukaruttorami. Unamminermi ataatsimi qulit missiliortuaannarnikuuai isertitaasa. Suu. Qaqutigerujussuaq ataattarpaat. Malu. Aarit. Aallartileqaa immaqa. Tassa maannakkut muminnissaq sioqqullugu arsarnerani piffissaliunneqartoq qiterpaarpoq. Pinngitsoorani ullumikkut inissinniunnermi ajugaasoqartartussaavoq. Naligiinnartoqassappat piffissaliunneqartut naammassinerani minutsit tallimat marloriarlugit unammisoqartarsinnaalluni takussavarput tamanna pisariaqalerumaarnersoq. Akuleriit siuarnerulaarami assersuinermini immaqa iluatsinnerulerpasippoq. Tassa taakkua inissikkaangami periarfissinneqaraangami atorluassarami. Suu. Ikiuna Kleist. Hougaard. Aamma nukittugami. Aajuna. Akornuserniarneqaraluarluni taamaattoq isertitsivoq. Qanormita periarfissarsiussappat. Aamma Ikiuna Kleist Hougaardimut tunniuteriarneqartoq K-33-miunit attorneqareerluni arsaqanimmat. Akuleriit eqqissillutik naqqaniit sanarfisinnaanngorpaat una saassussinissartik. Akunnattoorfigigaluarlugu. Suu. Suusi Larsenip arsaq asserpaa. Bornaana aamma assersuisuni taamatut qulaatigut isertitseriartuni asseeriallaqqittoq. Volleyballtertarnikuugami. Ila, aamma. Suu. Taamani pissilluni asseeriarneq taanna timaaneereerpoq. Ja. Straffertussaassaaq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. K-33 strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Ja. Arnani unammersuarnermi maannamut isertitsinersaasoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Suu, Mia aamma akisussaafferujussuarmik tassa paarisaqarpoq. Sungiusaasutut aamma inissisimarpasippoq. Tassami qaqortumut. Unammersuarnerni katillugit 35-ssaa isertitsilluni. Susie Larsen aamma assersuisuminik ikiorneqarluarami. Suu. Assingassaq kingulleq taamaasilluni iluatsittumik naammassillattaavaa. Suu. Qeqqani K-33 assersuisui inissisimalluarput, immaqa Kuleriit eqqartorsinnaavaat taava aqqutalla atorlugu arsap apuunniartarnissaa. Tassa iluatsittaraluarpaat oppresserlugu tassa assersuisoq qeqqani katugutseriarlugu isuanut ikiunatta tungaanut immaqa misilinnerusinnaavaa taanna. Pipi arlaleriarluni taanna iluatsittarpaa, tassanngaanniit isertitseriariataartarami sillimaffigineqarnani. Minutsit 11 sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. K-33 unammineq aallartimmalli siuarsimaruusaartoq. Tassa målinik tallimanik maannamut siuarsimavoq. Ala. Målit sannerutaat tangiatsiaannarlugu arsaq iserani animmat. K-33 periarfissarsioqqinnialerpoq, aamma arsartuminnik taarsiillattaapput. Kisianni Mia Egede Rasmussen aamma Borna Motzfeldt taakku isersimangaatsiarniarpasipput uani unamminermi. Niviaq Knudsen. K-33. Isertitseriarnermini iluatsitsinngimmat. K-33-kkormiut una unammineq ajugaasinnaassagunik bronzennallutik. Qularnanngilaq aamma piumassusermik tunisisinnaassasoq. Aap. Aappaagussamut suli sukataaqqinnissamut. Kusanaq. Tassa taamatut sanimut arsaq ingerlanneqaleraangat periarfissaq takkussuuttarput. Marluullutik Malu Steenholdt sassarfigigamikku pisaritipput. Team timeout. K-33 piumasarineqarpoq. Okay. Arlaat, jeg er ligeglad, hvem det er. Bare det er en anden, der kommer ind og dækker fløjen. Soorunami kontrarunnik anillassanngilaq, utiinnassuutit. Kisianni angumerisinnaagaanni. Forsvarinermi. Uteraangassi. Uani anisinnaavutit, Niviaq. Uunga anillattassuutit. Tullia isipallanniassaaq forsvarertussaq. Qa, iluatsinaavat! Snak sammen. Hvem tager streg? Hvem tager ud? Hvem tager ud? Assersuinertik oqallisigisorujussuuaat aaqqinnissaa. Tassami ippassaq takoreerparput unamminerup naammassivinnissaata tungaanut Akuleriit akiuussinnaasut semifinali Nuummut ingerlatartik. Taanna pissangatitsinermi kinguneqartileraluarpaa, taava Mia Egede Rasmussen immikkut maannakkut paarineqalerpoq. Periarfissarujussuaq. Isuaniit pissarsiarigaluarpaat. Tassa uku isumalluutaanerusut aningallarnerat K-33 malugillattaasussaassavaa. Aamma unamminerup naammassiartornissaanut pisariaqartinneqassaqigamik uku isumalluutaanerusut. Suu. Qanilli allaqqissinnaavaat. Malu Stenholt. Taffigeqaaq. Suu. K-33-kkut una arsaq isertittariaqassavaat qanilliartuinnassanngippat unammisaat. Teqeqquaniit aallartitseqqissapput. Dommerit tallini immaqa kivingajalerpaa. Isertitseriaratik tunioraannerat K-33-miut sivitsulermat. Assersuinermi unammillerluarneruleraamikkit tassuuna kaallatsippaat. Suu. Team timeoutiaasiit taamaasilluni aamma iluaqutaavoq. Taamaappoq. Qujanartumik team timeouteqalernikuugami. Aili Lukassenip anginera inituneralu atorluarlugu Akuleriit qeqqatigut periarfissarsiniallattaapput uanilu akulloqqullugit Malu Steenholdt isertitseqqippoq. Assut uani taanna unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Assut taanna pikkoriffigivaa Malu isertitseriariaaseq målmandimut takujuminaatsoq. Taamatut ingerlaannassagunik mumereernermi pissangatitseriaannaapput. Frikasterujussuunngikkaluarpoq. Rutinerpaa Karen Mariep inissaqarluarnini. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Soorluuna tusialaartoq Karen Maria immaqa. Suu, tassa ippassaat taanna. Ippassaanili ippigisani taanna suli ippigissagunarami. Akuleriinni Najaaqqap arsaq isuanut ingerlassinnaagaluarpaa ikiunamut, ikiuna taakani inissarujorujussuarmik peqaraluarpoq. Qeqqaniinnermik tassa taanna sanngiiffigilaartoortaramikku Akuleriikkut. Målit nikiassutaasut ilaqqiallassinnaassanerpaat, målit nikiassutaasut marluinnanngoraluaramik mumilivinnermi anersaartarfissani qilaassanerlutik K-33-miut, kisianni Akuleriit aamma aallartilluariartorput. Karen Maria misilittagartuugami nalunngilara aqqusumiittoq. Susanne Bloch Buch Sporsheim isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Una minutsini marlunni anisitaanngikkunik mianersoqqussummik kinguneqartussaavoq. Qaangereeraani tunuaniit tigummigamiuk. Karen Maria assut nersugassaavoq taamatut tassami ukioqqortusilaaraluarluni makkuni allani naleqqiullugu tunerungaatsiaraluarluni takutippaa tassa piumagaanni taavalu ingerlatsiuaannaraanni, timersortuaannaraanni aamma sukkassuseq pigineqaannaavissinnaasoq. Centimeterimininnguit Akuleriit amigaatigilaarpaat aatsaannguaq isertinngilaaqattaarneranut. Suu. Tassa tamakkua. Nukillalaarnartassooq aamma. Ilaa. Periarfissarujussuaq takkuttoq. Arsap ilummut aallarnissaanut centimeterit taama ikitsigisut. Suu. Amigaatigalugit. Ippassaq aamma tassa semifinalernermi taakkua aamma qularnanngilaq isumalerujussuusut akuleriinnut annikitsuaqqat kukkulaalaaqattaarnerat. Kisianni mumereernermi suli pisoqarsinnaaqaaq. Imattulli kukkunereersaarnissaq Akuleriit pisariaqartissavaat. Suu. Målit tallimat angullugit K-33. Unamminermi muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup qiterpaarnerani siuaqqanikuuvoq, takussavarput tamanna angoqqissaneraat. Dommerip tallini kivingajalissavaa. Aila PP kusanartumik assersuisumik qaangerlugu. K-33 14-eqartippoq. Tassa 17-iinnarnik ukioqarpoq. Suu. Assammik arsartartut killiffia ajunngitsorujorujussuuvoq. Ilaa. Ingammik eqqarsaatigigaanni Qaqortumi immaqa peqatissaqarpiarnikuunngilaq, tassami annerusumik ila unammisassaqarnani ineriartornermini. Kisianni tassa ukiup pilatsiarsua Danmarkimi efterskolerluni assammik arsarneq sammingaatsiarnikuuaa. Suu. Taamalu ilissarsitinneqartigisussaanani. Ja. Soorlu anaana Arnajaaq takutallakkiga uani. Arnajaaq Jørgensen. Aamma isuani ukiorpassuit Nuummi K-33-milu arsartuusarnikuuvoq. Angummatileraluarsinnarlutik målinik arfinilinnik maanna kinguaqqalernertik. Naluara eqqarsartaatsikkut Akuleriit taanna nakkaallassutigineraat, iluatsinngitsuugaat tulleriiaarput maannakkut. Lili Isabel målini uninngalluaannarami inissilluaqqalluni. Taama. Pernille Rosing isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Suu, tunioraanneq aamma sukkatsikkami. Akuleriit uani isertitsiniarnermi iluaqutigivaat. Mumereernermi soorluuna Inussivik nippassimaarfiulluarniartoq. Suu. Aamma qularnanngilaq uku ajugaaniutivittussat aallartileriarpata immaqa issiaviit tamakkikannissasut. Qularnanngilarlu aamma Nuup qalipaatigisaanik aammalu GSS qalipaatigisaanik atisallit arlaliussasoq ullumikkut. Karen Maria. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Aliannaarluni. Suu. Målit qulit anguniarnerlugit. Ilaa. Muminnissamut sekundit 30 amigaataapput. Muminnermi naliliisitsilaarumaarpugut aasiit. Nukinngutissaqanngillat K-33-miut maanna mumilivinnermi sekundit kingulliit angullugit. Ai, Lili Isabel. Utaqqisinnaapput. Assiillualaavippoq Lili Isabel Lennert Ezekiassen. Tassalu unammissaat sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. K-33 16-eraaqqavoq, Akuleriit quleraartut. Minutsit qulit massaliorlugit oqaloqatigiissapput, takoqqisaarutit nuisaqeeriarpata taava naliliisitsineq pissaaq. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Maanna tassa nikorfaqatigivara Muusaraannguaq Ostermann Søholm, minutsit 30 siulliit ingerlareerput, taakku ingerlanerat qanoq nalilersinnaaviuk? Minutsit ukua qulit siulliit eqqarsaatigaanni K-33 aallartilluarnerujussuuvoq, taava ukua akuleriit aallartinniarusaarput, taavalu naniniarsaralugu qanoq saassusseriassanerlutik, taava taamaattumik første halvleg qeqqani angujartuleraluarpaat aamma qanillattortorujussuanngoraluarpaat, kisianni kingullertigut kukkusumik kisitsilaarlugu